y rhymba. Ti beth yn symud ar beat cyntaf ar bad. Beth yn eto? Ar rhif 2. Iawn. Felly un, jyst cerdda, 2, 3. 3, 4. Am ti'n cerdda fel yna? Pam, fel be? Mae ti fel rhywiol a dy gliniau fel yna. Fi'n gwybod bod yn o'n... Fi'n gwybod... Dyna ti'n gwybod sef fi'n teimlo? Cerdda ti'n gallu fi bod. 1, 2, 3. Fel. 4, stop. Troi ar 1, 2, 3. Felly ti beth yn cymryd cam ar 1, ond ti wastad yn neud rhywbeth. Ti'n sefyll ar dy drai. Na, ti'n okay, actually. OK, yn ôl y ti. Ddim ar 1. Oh, na. Oops. 1, 2, 3, 4, 1, 2. Right, dyna cam ar. Peth mwy o pwysig gyda'r rhymba yw ffordd ti'n ymateb i dy bantner. Iawn? Iawn. Felly dyma symudiad ni'n mynd fi'n neud gyda Camilla. Mae'n rhywbeth tebyg i... Ti'n sbyn o mas? Sbyn o mas fel yna. Ti'n sbyn o mewn? Fel yna? Na? Lan i fan hyn, a dyma pa mor agos yn i. Cwrs chwyth am fan hyn. Barod? Gen fi'n! Mor agos yn ôl at i. Edrych yn y fi fel bod ti'n caru fi. Cenol! Penol! Penol! Ie. Penol. Sut dwi wedi edrych yn eich di wan? Na, ti ddim fod. A no. Fyna. Gethin oedd yna'n boeth. Mae ti'n meddwl, mae'r rhymba... Sut ti'n gallu cyrraedd y safon yma? Sa'n gwybod, sa'n wedi cyrraedd yn drwy safon o'r rhymba, sa'n credu bod fi lot well na ti. Ond mae'r rhymba, achos bod e'n mor araf, mae'n rhaid i bob dim fod yn... Llyfn. Ie, a pob cam yn berffaith, ti'n meddwl? Pwynt i'n eich dwylo. Ti'n edrych ar pro. Yn od. A fi hefyd, ddo. Ie. Fran. Dipyn o ffordd i fynd! Fodd yn gweud. Ie. Llyfn o'n well na ti. Gwir.